ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teseryetay ita alawas ang napauluan. Kwentas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ako'y abinay am ngay withdraw na dya tao ti dakalagatan ti kumpanya tayo. Inala na lang ti share na ti kumpanya, papa. Adday din tinispal ko na dakalagatan. Iso nga awanon ti share na ti kumpanya. Di yamot ngamin imbaga, papa. Kinitampay ko mga mo na nagiti records. Sakbay ngay manugot ka ngay ruwar na ti share na. Di mo among aramaten ti utek mo. Sorry, papa. Diya ka maakasta. Lalaka ti mangibaga iti sorry. Oh, nakalagatan ti pukaw ti kumpanya. Babawi kon anang ipamanage ken ka ti kumpanya. Ikan na kumapay ti may sagundaway, papa. Patarayam lang ta tilugan. Kumpurmi ti pangiturungam. Ha? Boss, sa dino kumangay ti papananta? Patarayam latan. Kumpurmi ti maturong ta. Kaya't ko nga iliwliwag ti madya na pasama kiti kumpanya nga impyar ni papakanyak. Agturong tangarod iti igit ti baybay, boss. Parang agkalma ti panunot yo, numakita yo tinalawa at aaw. Sige. Basta patarayam latan tilugan. Uray adayo ti madanon ta. Un boss, ibagayo latan no agsubli tayon. Sayang lang ti gasolina no kastoy. Basta masayal tirik nana. Agpataray ti lugan. Ngawan matmas no papapanan na. Insan, nakalidliday ka manan ang naggapoy ti pagadalan nyo. Apay ka di manan. Pinagungtanak manan dya maestrami. Tawan ka no ti impas ko a project ko. Manipod awan da tatang kananang, gapo iti day dyan nga aksidente. Kastuyon ti mapaspasamak kanyak. Awan aramata ki dya pagadalan. Ladingitak no di ka matulungan Tatultulungak mat ngamin dagiti kakabsat ko nga agad-adal. Amumat, may saak lang mat aserbidora iti restaurant. Maawatan ka. Dakkel ayamanak. Tapi nalubusan da ka dagiti dadakkel mo. Ang makipagyan kanyak dito'y basit abalay mi dito'y igid ti syudad. Wen tapno adda kadwam. Kan as-asidag apag naag amapan iti ayan ti trabaho. Imay ka din ni salod dito'y manag. Imay itay, sir. Nakita ka nagsauda kin ni papayo. Idikwan, pimanaw mo lang. Anyaman nga tan kinagsaritaan da ka ni papa. Kasla dinamag na no napanam. Kat imbaga ni Sir Adina mo. Pimanaw ni Madam Salud ang nakamisuot. No apaya kanayon nga umay dito'y dadya tao. Kanayon nga umay Taiso ka nga rod ti intulag da nga agbalin nga asawa yo, sir. Pagayatan lang ni papa nga ipaasawa da kanyak di anak ti gayam na. Mayat met dadya salod. No kasta, saan yung ay-ayatin ni Madam Salud, sir? Ni papa ti mangayat ken kuana manang. Agkasapulan da iti para dalos iti sanga ti restaurant apag trabahuag. Saan ka di? At ipagtrab-trabahwam a restaurant? Kat sangamat laang ti hotel iti nga to ti restaurant, insan? Wen, insan. May sa atao ti akin ko kwa iti restaurant kan hotel. Restaurant iti basement. Idinto ta hotel mo't iti nga to. At dapay diskwan iti sabali manan apasat ti basement. Siyak salangan ti sarak mo a para dalos iti restaurant. Kasano nga iti panagadal mo? Mababainak, no adda ipapaaramid a project. Saan ko maaramid, tawan kwartak. Agtrabaho aklaangan. Di, ingka nga rod agpa-interview. Masapul ngamin nga adda pa'y interview na. Para dalos laang, adda pa'y interview na.
Ada maakay a selebrasyon ni kabarbaro apasdek ni kumpare nga ama ni Salon. Masapol nga adda ta ija no Rami, Jeffrey. Masapol ka di pa nga umayak, papa. Kat adda kayo matan. Le, masapol nga adda ka ijay. Ipakitam kan ni kumpare anapudno ka iti anak da ani Salon. Awan ka di ti karbengak amang pili. No asino ti agbalin akatakunay-nay ko iti biyag, papa. Alya pa lang ti sapulam. Adda mabalin da Salon. Gayem ko pa iti amana. Agayem kayo latamat iti amana. Nga oray saan kami ngagkatuluyan iti anak na, papa. Di na kay babay, si ka Jeffrey. Apay nga rod, pinalubusam anat naturog ni Salon iti kwartom iti kalabas. Hello, Salud. Sikamat gayam dayta. Kumusta kan? Nabayag adita nagkita? Imisam ka. Madlaw ko ang mapilpilitan ka nga umisam, amiga. Nagsinaay ka pa eh. Oh, apay ka di. Ni ngamin Jeffrey a fiancé. Madlaw ko alumamlang miisan kanya. Di ka di nataar nga tawid iti may sa kumpanya. Diti lugar tayo? Wan nga rod. Numapanak iti mansyon da. Ibagada nga awan ka no. Diyak amo no papapanan na. Apay adi mo awagan nga umuna. Sakbay amapan kay di mansyon da. Wan nga paiso. Ngam adda dagiti panawan nga awaga. Kat madlaw ko asaan ang magaganan ang makisarita kanya. Sofia, kumusta nga iti interview? Mangrugi ak ka no inton Lunes insan. Nasayat nga ron no kasta. Addan ton trabaho. Wan nga rod insan. Kamaudyanan na. Agtrabaho ak matlaangan. Selebraran ta nga ron ti kaaddan ti trabaho, insan. Intaman mo't padasan ti agpalpaliwa iti disco iti asidag ti pagtrabaho. Diyak pa'y napnapan iti disco house insan. Sa maysa, awan kwartak. Di, syak ti taya. Italaang matapadasan ta ti sumrak iti disco house. Anya nga ti itsura na ti disco house. Iso nga rod amapanta, tapno makita ta no an na ti itsura ti kunada at disco house. Kastoy gayam ti disco house. Ada agsalsala. Kan ada pa'y aging inom. Wan nga ron. Inta agtugaw ijay suli. Awan unay ti tao ijay. Ada basit alamiseta ijay. Ijay ti papananta. Mayat nga agpaiso ijay, tawan unay ti tao. At tayo pa'y di ti pagsasalaan da. Anyamat da ito'y nangawisam kanyak insan. Enjoyan talaktan ti agdangag iti music. Ket agbuya kadag iti agsala. Kastoy gayam dito eh. Oh, kita mo. Mapanda mangala iti drinks day. Japan nakabar dito eh. Inakman mat mangala iti ladies drink. Tapadasan ta ti uminom. Uray basit laang. No da kayo di kagasat ka ni Jeffrey. Swertem. Nataar lang nga rodan. Bak nang pay. Jackie palubo sa mapayak kan kwa na. Ay ayatek ni Jeffrey. Rumbang laang. Ikagumaam ada kayo ado at katuluyan. Tulungan nakman. No kasano ang matagikwak ni Jeffrey? Saan ka ngagdanag, amiga? Ado ti pamuspusan. Tapno matagikwa kan agbaligi ka ni Jeffrey. Agyaman ang unay kan ka, amiga. Iso nga itapay laang, ag-blow out kan. Takukwang tulaang ni Jeffrey. Sofia! Apa yan? Kasla maulaw ka matan. Jack man mo. Nagsakit ti ulo. Kaya't ko ti agid da. Inak ibaga iti maysa nga amamok at trabahador dita hotel, ta itulod da ka iti maysa kwarto. Alaman nga ron. Nagdagsa na talaga ti panagreknak iti ulo. Maulaw ka talaga. Nagdagsan dagiti sakak. Jesus. Agrikos ti panagkitak. Anya ka ti dya ininom ta.
Tsaka mo, mabit lang nga ron, ha? Urayan na kami dito, eh. Apay kastoy. Kasla, jak makatakdar. Anta ka ta na ilaok, iti ininom ko. Mabandaman pa iti may sa disco pub. Kayat ko ti manglipat. Diyak pa'y kayat ti agawin. Da kayo ti makam mo, boss. Pagiso. Dandanita iti may sa diskwan. Nabaya ka diyak napnapan iti disco house. Intabas ito minom. Ngayon, ang mga nudyak tumakapaneho no makainumak, boss. Mabalintamat ti maturog iti hotel. Adamat hotel iti papananta a disco house. Ala, intakid din. Ibati mong tilugan iti parking lot. One boss. Mangsenyas ka iti umay mangyag iti drinks. Taipan na ijay pang VIP a table. Ariglado, boss. Urayin naklangan ni Jay. Sige, kumuna ako ni Jai. Sumaruno ka. Apama na may bagam ti drinks ta, ha? Iyagda ijay VIP table. Ariglado, boss. Kada nagpinta sa babae iti suli. Kasla maditirik na na. Apay nagmaymay sa. Boss. Sa balit ipanang mingming yu iti naidya babaya. Napintasan ka day. Ne? Adda babae kan lalaki nga imasidag kan ko na. Kat tinulungan da ngayon ruwar. Mabit lang, boss. Rumwarak pa'y bit. Ti ka di babae ti sinurot ni Koryo. Apay nga ta. Insan, dito'y akwarto ti pagturugam, ha? Sumarunong kanto inton bigat nga agawid. Panawan na ka di dito'y hotel. Kwa ngamin, insan, malagip ko asaan ko nga inkandado ti balay, idi ada sinublik. Ay, amangan na ada sumrak nga agtatakaw. Delikado. Sige nga, Rod. Diyak ka talaga kabalan. Diyak ko makayat ti maturog dito'y hotel. O sige, pasensya ka, tapanawan ka talaga. Apaman ang makaunag ka. Ilak mo di taunag, ha? Taagawid akmutan. Sige, insan. Kat agyaman na. Nagkapam ka ni. Apay rin ka. Sinurot mong samat tinapinta sa babae. Ubing pa'y na Jai. Boss. Napintas na dya babae. Saan ka day? Wan nga ron. Inyawid ng samat. Takasla maditirik na na. Kwa, boss. Impanda iti kasit gan at kwarto da ito'y hotel. Kasta ka ni. Anya nga ta tinagan tinapinta sa babae. Kaya't mo ka di ama-ama mo, boss. Dumtang to day tagon daway. Loko. Kasano ko ma? Ala, uminom takit din. Itamam pa'y nga ibaga na napintas ka no day dya babae. Diyak pa'y nangag nga imbaga na napintas ni Ma'am Salud. Sa bagay, at pa'y sumat namin. Saan na napintas ni Ma'am Salud? Adda nga ta inlaok na itininom ko. Sabalin sama tintad da kanyak. Makatorturog ako. Permi abartakyo, boss. Nakagpa-reserve iti kwarto pagturugan nyo. Makamo ka. Diyak samat kan amo tilawad kan daya. Alaman ka diti wallet ko. Tayin ka nga rod agpa-reserve. Sige, boss. Panawon kayo, pay. Katulag kumanggit di jay lalaki ang nakitak. Anang tulong iti di jay babae. Di jay mo't akwarto ti pangipanakkan ni boss. Ikak iti kwarta di jay tao. Nalakalaang to nga irasunan. Tagpadadahan na barte. Hala, boss. Umunag kayo na iti kwarto. Dita kwarto ti pagturugan nyo. Kaya't
mapanak mat iti sabali a kwarto. Sige. Ang masapat araw mo rin ton bigat. Importante ti aramidag. Ha? Ang boss, masapa kayo nga tainton bigat? Apay kumasan. Ha? Apay sa balit ti rungid mo. Ha? Makita no masapa kayo, boss. Kaano pa yan aladawa kiti trabaho? Nang runa no da importante nga aramidag. Sa bagay. Wan matkidi, boss. Nagloko naggoryo. Isumot lagayam nga grungrungiit. Tadamot gayam babae a pinaunanan iti kwarto. Nakaida nakatalikod. Nakaturog samad. Idabag ti silaw. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo itaalawas a napuluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas napan iti Diskwanda Sofia kan Estela. Nabartak nga rod ni Sofia isu nga impan ti kasinsin na iti kwarto ti hotel. Iti daytamot la kanito, impan ni Goryo ni Jeffrey iti kwarto, ngayan ni Sofia. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas na pauluhan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagloko na guryo. Isumot lagayam nga grungrungiit. Tadagayam babae a pinaunanan iti kwarto. Nakaigla, nakatalikod. Nakaturog samad. Idabag ti silaw. Ita. Agindaak iti abay ti babae. Nakaturog samad. Saan nga kutkuti? Uy, nasapa kayo man gaya marimwar iti kwarto, boss. Loko ka talaga. Um. Adamot babae iyaunag. Nga mas dawak. Tapay kasla di na amo ti mapaspasamak. Kasla pinaturog da. Anyang iti napasamak, boss. Amo man nabartekak. Saan narumbang ko mati napasamak? Boss, nakitam ka ditiro pa na. DJ a babae, tay nakita tay dirabi anabartek. Loko ka talaga. Nakonsensya Nakonsensyaak edi nakariingak. Isa nangiparabawak iti medyo dakkalagata di tilamisaan. Sakbay arim warak. Nakita na ka, boss. Dinardaras ko tirimwar. Nakaturog pa itay. Intan, tadyay appointment ko. Ang mga numaladawak. Tagtagainap ko kaditi napasamak. Kasla damat kaduak alalaki idirabi. Aday naramid na kanyak. Nga, jakmat kabalan alabanan. Tanakapsot tiriknag. Apay nga takas jay. Darasak ti mapanitiban nyo. Taagdigo sakbay nga agawi dak. Adalakit di madyan na pasamak kanyag. Darasak ti agdigos. Tapumanawak dito Tama nga no agsubli ti lalaki.
Ada balitok akwentas iti katre. Ada nakaukit anagan. Kita akman. J. Javier. Kaawatan a J. Javier, tinagan tinagikaid na kanyak idirabi. Adapay korta nga imbati na iti lamiseta. Kaya't kadi asawan da ito binayadan na't inaramid na kanyak. Bak nang siguro ti lalaki. Ta medyo dakkel ti imbati na agatan. Awan ni Jeffrey, napanan na ka di. Nakita mo't ana sa parin mo, sir. Kaslaim may laang nagdigos kan nagsukat sa pimanaw. Napanan na nga tayo di rabi. Ha? Kwa, sir. Saan nga tanga ijay ayan ni Ma'am Salod? Ha? Ay, nasayat met no napanijay. Pamangan no, umay man na nagdamag dito no ayan ni Jeffrey. Kasano, no saan akayat ni Sir Jeffrey ni Ma'am Salod, sir? Apay ko ma, di na kayat. Anya pala ti sapulan na. Babae, ang mamirmiraot, kasta ka na eh. Insan, apay akas ta tilangham. Nagsangsangit ka kadi? Ada na po utang alalaki ang nakikaid na kanyag. Ngam awan na aramidak. Tapay adyak malabanan. Nakapsot tirik nahag. Jesus, apo. Di mo kadi nairupaan? Saan? Tanaydap ti silaw. Basta amok nga damadian na pasamak kanyag. Kasano nga'y amaamuan? No asino tinasao alalaki? Ada na bati iti katri akwentas. Balitok samat da ito Kitakman? Atoy, ada na kaukit anagan. J. Javier. Kumusta ti relasyon nyo iti fiancé? Ay, kas de lata amiga. Nalami islata. Isorong man di ko na maapamuspusan tapno ikalay sana kon. Kasi ti aramidam, mapan kay di mansyon da. Agyan kay chay. Aging ga asumangpat. Kayat mo asawan? Sa anak ka pumanaw ijay no awan pay ni Jeffrey? Correct. Kasano ang matagi ko no pumanaw kamot ichay nga awan ni Jeffrey? Mayat sa agpaiso. Nung amin awan ni Jeff ijay mansyon, pumanawak mo tadagos. Tapno maamuam, no ada sa bali a babae akachat na. Libasam nga isink ti cellphone na, iti cellphone mo. Sink? Kasano? Isuro ka, no di mo payam mo. No adda agchat kan ko na, ma-receive mo mat. Aramatam ti telegram iti cellphone nyo adwa. Adda ka di ti mansyon? Adda ka di bagam o no masapol mo? Mairiwak laang mat. Maturog ak dito'y mansyon. Anya nga oras sa simangput ka? May isang orasan tinapalabas. Kunak nga ron no saan kan asumangpat. One meeting, wano appointment ko ita. Kasta ka di? Husto nga ron tiyo umay ko. Ta free ka ita. Nakita mo ka din o adda di ti mansyon ni Papa? Diyak mo't nakita. Dagiti lang katulong tinakitak. Sige, umuna akon iti kwartom. Taag shower akpay. Napanan ni Ma'am Salud ijay kwarto yo, sir. Sa anak ko mapaya sumber ki jay. Ngam, adda di ti cellphone kan laptop ko, manang. Amok asaan mo akayat ni Ma'am Salud. Ang kasano, kaadamot din napasama kada kayo, sir. Tsaka mo, jak mabalin na sa lungasingan ni Papa. Amin nga ibagana kat lintag di ti mansyon. Kasta kayo ka di ababak nang, sir? Noan niya ti ibaga ti ama, kat iso ti masurat, uray may papan kan ayat? No siyak ti adda putot na. Itod ko kenkwana ti waya-wayang agpili iti ayatan na, manang. Dayta ti maiparbeng, sir. Saan ko maadiktaran ti anak? No may papan kan ayat? O anya,
Naisync mo ka din ti cellphone mo, ti cellphone ni Jeffrey? Wan, ngam awan mo ti makitak nga agchat kan kwa na. No awan makitam, kaawatan na nga awan nga ro ti sabali ang babae iti biyag na. Apay nga rod anatamnay kanya. No saan nga epektibo ti imbagak nga aramidam? Sabali nga ro awangas ti aramidam. Anya ka di manan ti aramidak, amiga. Adamanen ammo ka pamuspusan, amiga. Masiguradok amayat daytoy nga ibagakan ka. Ala, ibagam marudan, taaramidak mat adagos. Insan, balitok samat daytoy a kwintas. Nangina siguro daytoy. Amangan nunagan ti lalaki dayta. Idulin ko daytoy a kwentas. Amangan no adan tumang sapol iti daytoy. No asino man ti mangsapol iti dayta a kwintas. Kaawatan na nga iso tinakikaidaken ka idirabii. Ha? Wan nga agpaiso. Manipod ita. Saan akon nga ginom iti nasangar, ta iso tinakaisagmaka. Insan, pakawanan nak Jak ammo akasta ti mapagteng mo. Saan mo matabasol tinapasamak, insan? Daksang gasa takla siguro. Jak mat mabalin ti agdarom, tawan mat aramatak. Idulin mo ti imbati na akwarta ako nam. Para iti masakbayam. Ita ti umuna nga aldaw ti panagtrabahom. Saan ka di? Wen insan, agurnungak iti kwartak. Tadyak laam mo no agbayag daytoy a trabaho. Siyak, nabayag akon nga agtrab-trabaho. Angam, awan pa'y urnong ko. Tamapmapan mat amin kadagiti kakabsat ko. Sana bale, tainton ka sa pulam titulong. Katulungan na kantumat, insan. Sapay ko ma, insan. Ay, ipapaay ko amin kadakwada ti sapul ko. Nalabit, di da kantumat imutan, no si kantumat yag kasapulan. Sapay ko ma, insan. O sige, inta nga rod ag trabahon. Tapno saan ta amala daw. Boss, apay ka di amadlaw ko. At dagundaway, akasla na unag ti pampanunutan yaw. No daduma, malaglagip ko ti babae ti disco house. Nakayawan kayo kadikan kwa na, boss. Makitak nga tapay na diya babae. Kasano nga ta? Ang mga nuag sublimanan ni J. Disco House, boss. Padasan taman ti mapantumanan ijay. Ngam, ti pagsidawak. Ubing nga da ijay. Kan apay adi man lang nagkitakit, idiaday naramit ko kinkwana. Kinasawyo ka di, boss? Kinasaok, ngam saan na sumungsungpat. Kaslawan mang mangig na. Diyak maawatan. Kaslan nakapsut unay. Gaputan na barte kak. Diyak nakasao iti usto. Makon-konsensya akpay kit din. Apay ama ikulkulang ka. Adda ka di parikot iti trabaho? Jak manam mo. Iti pa naglabas ti aldaw. Kasla aglaladutak. Kasla jak kayat ti aggunay. Adda ka di sakit mo? Apay ngay akas ta ti mariknam? Jak nga rod maawatan insan. Saan nga ta? Agaputa kanayon ko ang malagip ti napasamak kanyak ijay hotel. Insan, nagbinulan ka di? Manipod iti dayjay arabi Saan nga tang agdadagsanak? Adda posibilidad na akasta, insan. Anya, agsikugak ka di nga awan asawak.
Saan pa'y kuma? Kasano kaminto nga agina? Awan ka dilat na makita mga agchat ka ni Jeffrey? Awan, nga magtultuloy ang alamiis kanya. Kasla mapilpilitan laan. Madingarod dayta. Amangan kit dino sana matuloy ti kalay sayo, amiga. Saan ang mabalin? Para kanyak laang ni Jeffrey. Ngam, kunamat analamiis kan ka. Anya ti Aramida, tapno mapilitan ang mangikalay sa kanyak. Iti kastoy nga isingasing ko kan ka. Masiguradok amayatin ang mangikalay sa kan ka. Ibagam nga rodadagos, amiga. Ay, bayag mun ay amang ibaga, kat magagara na kun apa ikalay sa kan ni Jeffrey. Lailuam nga umuna. Sakbay nga ibagam, masikog ka. Itay tapay lang dito eh. Ngam, di tamat makita tinasawa babae. Boss. Agpag naak iti suli, tama nga lumakitak day a babae. Alaman nga ron. Kampay di. Mapanak agsalay di dancing floor. Tapno makitak ti aglawlaw, no adda ti nakatugaw iti igid. Namin anutan nga imay dito eh. Ngam, awan na tamad. Makita tantumot lang day a balasang, boss. Nailat ti lubong ako nada. Mamati ka mat, anailot ti lubong. Kat no naglawa. Kwa, boss. Saan taga di pa'y nga gawid? Awan mo ti sapsapulan ta dito eh. Anya? Ibagak ama sikugak, amiga? Dayta ti ultimo apamuspusan. Ibagam nga imot mo ti agbalin nga anak yo. Mayat sangag paiso. Ngam, kasano, numaduktalan na sa anak gayam ama sikog? Nalakalaang nga irasonan dayta. Di, kalpasan ti kalay sayo. Oh, di ibagam anargrag. Mayat ti imbagam, amiga. Magustuak. Imposible adinak pala ikalay sa numaamuan na ang masikugak kampay idi. Dayta ti inaramid ko kanila kay ko. Iso nga inkalay sanak adagos. Day tamot nga rod ti Aramida. Tapno matagikwak ni Jeffrey Javier. Imbag ta mangpot ka, Jeff. Ada na patag na ipadamag ko kan ka. Masiguradok ang maragsakan ka. Anya ka diti padamag mo. Pakaragsakak nga ta. Masigurado nga oray ni Papam kat maragsakan mat. Numaamuan na ti ipadamag ko ako na, Jeff. Ibagam nga rodan. Tadda importante apapana kita. Papanam ka di manan kat malaman. Nakakompromiso akit imay sa transaksyon ti negosyo. Kasta ka di? Kaya't ko nga ibaga, amay sakan nga ama. Anya? Ulitan man timbagan. Anya ti kahit mo asawan? Agdadagsanak, Jeff. Umuna abunga ti ayan-ayat ta daytoy imot ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maladingitan unay ni Sofia, idinarik na nang addamadi na pasama kankwana. Nakita na tinabati ni Jeffrey abalitok akwentas, nga adda nakaukit anagan,
Ajay Javier. Atapan na nga rod, aday to'y tinakikaiddakan kwa na. Iti sabali abangir, ingkagumaan ni Salud nga ikalay sa kuma ni Jeffrey. Isu ang nagpamarang ang masikog. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Kwentas, dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Anya? Ulit naman ti imbagam? Anya ti kayat mo asawan? Agdadagsanak, Jeff. Umuna abunga ti ayan ayat ta dayto imot ko. Pudno ka di ti ibagbagam? Pudno launay. May sakan nga ama, idinto ta may saak maten nga ina. Kasladyak mamati iti ibagbagam. Apay ko maasaan ka mamati. Masapol nga agkalay satan, sakbay at dumakkel ti tiyan ko. Pagsaritaan tanto reta, ang mga noo mo na ti tao akatransaksyon ko iti pagkitaan mi a restaurant. Manang, di mo ka din nakita tin regalo kanyak na di mama abalitok a kwintas. Italangan adlaw kong awan. Balitok a kwentas? Saan ka di ang kanayon nga adda iti tenged juday di a kwentas, sir? Idinadlaw kong awan. Naliplipata ka dinamag. Awan ka di tinakikitam? Awan mo, sir. Ay sus, sapay nabalor day jay, saan ka day? Impaaramid pa ni Mama Dayjay iti sabali a pagilyan. At dapay nagan ko ijay anak kaukit. Amangan no na idisuyo laeng, sir. Bayan nyo, padasag tumanan akitaan ijay kwartuyaw, sir. Mariribo ka na kuryo. Kuna ni Salud ang masikog ka no? Mariribukan ko na, boss. Saan ka di arumbang nga maragsakan kayo? Diyak maawatan ti bagik. Saan aragsak ti mariknak? No di kat panagdwa-dwa. Agdwa-dwa kayo? Nuda kayo ti ama? Kasta ka di, boss? Diyak nga maawatan. Kaslaman, diyak kayat nga agsikog ni Salud. Saan yu akayat nga agsikog? Ang kinayat yumat, tinakikaiddakan kwa na, boss. Di mo ko manayunan ti pan nakariribok ko. No mabalin la ko mang ibabawit ti amin. Anya kumangay ti ibabawi yo, boss. Ti panagsikog na, kasta ka day. Saan kayo kadi ang magagaran? Taaddan to anak yaw? Apay, makuna ka di adakasak. Taapay asa anak ang magagaran ang maadaan iti anak ka ni Salud. Apay ka di nga inayaban nak, ma'am. Diyak kaya ti kortina diti salas, kan iti kwarto ni Jeff. Sukatam amin ida. Naglidam ti Maris na. Kano kasuksukat ko laeng idikalman, ma'am? Ti kunak sukatam. Saan ko adinamag no kaano tinaudi apa ng sukat mo? Ay ko, ma'am, day tama nga minti kaya ni Sir Amaris ti kurtina. Dinamag ko ka din no anya Amaris ti kayat na? Basta sukatam. Awanan ti adupay asao. Anya ka di Amaris ti kayat yung nga isukat ka, ma'am. Jay sabong-sabungan ti kayat ko. Jay kanayon analawag ti aglawlaw. Kayat nga ta ni Sir day Amaris. Amangan mo no di na kayat ta saan anaasam iti sabong-sabungan, ma'am. Insan, gumatang taman iti pregnancy test. Takitaan taman, amangan no agdadagsan ka ngagpaiso. Di mo mat ngamin kayat ti mapanagpakita iti doktor. Kasano ang mapanak agpakita iti doktor? No masikugak, katawan ba't asawak? Ngam dagita sintomas amarikrik-nam. Kat iso ti madamdamag ko amarikna ti maysa nga aginaw. Unay lakit din tikin na daksang gasat ko. Balasangak, ngam, kastoy tinapasamak kanyak. At dabasol ko insan. No paymat nga inawis ka iti daydi arabi eh. Ay, pagmadyan na timapan ka dagiti night spots ako nada. Agdadagsanak nga tangag paiso.
Sapay ko mata saan. Nagsalitaan nyo ka din ka ni Jeffrey, ti may papanitikalay sa'yo. Pagsaritaan minto kano, tito. No, mabalin ko kat iti kabiitan na panawan. Saan mi ko man nga ibay-bayag pay. Rumbang ko apagsaritaan yun, tapno malpasan. Dayta ko marod ti bagakan kwa na. Ngam ada kano transaksyon na iti negosyo, tito. Iso kano pa iti umuna nga asikaswen na. Kasta ka rin? Sa bagay, kasapula na dinabaybayan na iti kakadwa iti negosyo. Larigat no mabaybayan na. Saan ka di ang mabalin ada kayo ti mangibagakan kwa na nga agkalay sa kamin, tito? Tungpalan na kayo siguro. Siya tinagdesisyon nga sawaan na ka. Ngam isumot agdesisyon no kaano ti kalay sayo. Dayta ti kinid daw na. Kasta tinagtulagan nyo, tito? Waan niya, insan, nakagatang ka din iti pregnancy test? Wan insan, ngam kaslawan kirid ko amang kita no agdadagsanak. Ang masapul ama amuan ta. Tapno amom ti saganaam. Anyat serbina, no di mo mat usaran dayta. Kasano nga tanong masikugak nga agpaiso. Di, aklunam ti kasta pasamak, insan. Sana bale, tadamot siya imbati ti lalaki a kwartam. Kapilitan nga iso ti aramatag. No kas pangarigan aganakak. Diakon makatrabaho. Taadanton awir ko. Ay katwan Sana bale, insan. Adda aklat ta iti likudam. Amiga, hello. Inaramin mo ka din timbaga? Wan amiga, ngampi manaw, tada ka no napatag nga asikaswen na maipapan iti negosyo da. Uraya masumangpat. Takidawom ti panagkalay sayo. Talagang urayag. Pinasukatakpay amin ang kurtina ditoy. Tapno swerte akas iti imbagam. Sa bagay, jay ka no naswerte ang Maris ti Piliam. Tapno, mayato ti banang ti panagsarita yo. Isungarod ang pinasukatak dagiti kurtina. Amangan no pod no ti imbagam anaswerte no naranyag ti Maris ti aglawlaw. Uwin takunada ano kanon nalidam ti Maris ti aglawlaw, nalidam mat ti pagbanagan ti saritaan. Mangnamnamaak na iti mabiit kat agkalay sa kamin, amiga. Oray siya, amiga. Mangnamnama akmat. Masikugak nga agpaiso insan. Nagbunga tinaramid na kanyak. Angam, di kan agladingit, insan. Italaang day ta aliday. Ngam inton dakkel ton ti anak mo. Ison to ti kadkadwam. Sa bagay. Ay, anak to analaing. Tapno dumakal to anasayat nga ubing ti anak ko. Kaasi kamot, insan. Ubing kapay nga agbalin nga ina. Dayta ti paglading itak insan. Awan to ti kaduak amang isa ka di ti anak ko. Iso nga itapay laeng. Urnungem ti sapul mo. Tapno di kan tuunay marigatan. Sapay ko ma. Tadinak baybay anti apo. Wen, insan. Kat, agkidawak manan iti pamakawan mo. No saan aga po kanyak? Saan ko maakasta tinagbanagam? Nasaya at tandakan, Jeffrey. Pagsaritaan yun, ti petsa ti panagkasaryo kani salon. Saan pa nga ita, papa? Ada ngamin nagtulagan mi iti partner ko iti negosyo. Amang ibangon kami ti sabali nga isla. Bayat na ita plano yo. Nabayag ili na plano na ita. Da kayo itan ti mangituloy. Masigurado ka nabaligi na ita plano, papa. Arugyan mi adagos. Ijay Visayas kano ti pangipatakderan mi. Bayat ijay. Taadayo pa iti kakompetisyon.
Iso nga rod nga isupay tinto narmi, papa. Makauray day takalay sa. Kita man na naimbag di takotse. No, dati kwentas ko abalitok. Kaano pa yung awan, boss? Diyak na puutan no kaano. Tay di agbalawak. Awan mo tan. Anya? Angam, namin adun alininisak ti kotse, boss. Angam awan tinakita. Mapanak ka nagiti pawn shop. Agdamagak no, da naglako iti kasya kwentas. Adamot na kaukitanagan ko ijay. Ket, anya ti aramidan nyo, numasarakan nyo, boss. Gatangag, ore mano. Pakalaglagi pakdayjay ti day di mama. Impaaramid na dayjay ti sabali apagilyan. Apay nga enruar mo dayta a kwintas. Adda ka di planom amang ilako iti dayta? Saan kun to nga ilako daytoy insan? Daytoy lang ti may pakitak iti anak ko. No agdamag may papan iti amana. Nangina siguro dayta a kwintas. Nagpintas kandakkel. Nabakad pa'y. Saan akas karina ang mapugsat? No kasano anabati ti akin kukwa. Gapo nga tatanabartag, kat inikat na, ngam dinan na ibulsa. Nalabit. Ibulsa na ko masiguro. Ngam gapo iti bartak na. Di na naaramid dayta. Saan nga ta nagsubli iti hotel, anang sapol iti daytoy a kwintas? Mabalinakas na. Ta saan mo't asinsinan dayta a kwintas? Awan mo di kwentas, sir. Biniro ko amin asuli di ta kwarto yung ngam awan mo. Sa dino nga ta tinakaidiswak iti dadya kwentas. Saan nga ta nga ijay opisina yaw, sir? Masaya nga naklaw na iti dayjay. Dayjay ti kanginaan nga insagot ni mama. Inuwagsak ko pa'y idi ti abong ti katray kan inikat ko ti supot ti pungan yaw. Ngam awan mo tinakitak, sir. Sayang dayjay. Makitak pa'y nga ta. Awan mo't kano karagit ti pawn shop anapanak. Anya ka diti bagbaga ti katulong ana pukaw mo? Kan kasano ana ikat di tatangad mo? Tiyak nga rodam mo no kasano. Basta idi agbalawak. Awanan iti tanggad ko. Awan matanda anak kaibatsak. Saan nga ta babae mo tinakaala? Amang ano damot sa bali a babae iti biyag mo? Babae ko nam. Kasano ko ma? Negosyo ti pakakumikumak. Amangan mo't nga da babae a pagluklukwam. Babae pagluklukwan? Awan babae. Ayan nga rod ti kwintas mo. Adda ka di parikot yaw, boss. Kuna ni salod nga amangan no babae kano tinangalay ti kwintas ko. Adda nga ta posibilidad na, Goryo. Anya iti panagkunayaw, boss? Adda ka di sa bali a babae iti biyagyaw. Da kayo ti makasungbat iti dayta, boss. Iti imbaga ni salod dayjay. Nalagip ko ti babae iti hotel. Amangan no adda inlawak da iti ininom na. Iswasan ang nagkitakit, idi sagitan nyo. Kasano kumangay so, boss? Daytang karon ti pagsidawak. Saan ko apulos nga inatap a babae ti nakaala? Adda na pasamak kada kayo. Di mo pa iam mo tinagan na? Apeng amin nga iti ayan na akwarto tinangi panam kanya gidi. Una, gapu tayong bagam anapintas a babae. Siniputak no sa dino tinangi pananda iti dayja a babae. Kat ijay ma tinangi panakan ka. Kat, kaano ka di long table, amiga? Dayta ti pakasurunak. Aguray ka no, taada bangunan da negosyo. Iso ti pangpangruna na. Umuna ka di ti negosyo, sakbay ti kalay sayo. Dayta ti imbaga na. Kunak no dagdagan ti amana. Ngam ni kano Jeffrey ti mang desisyon no kaano.
Ay, kung naglakit din no agkalaysa kayon, iti ka nito ang maamuan ng adan anak yo. Ay, sabali mo, day ta Jeffrey anya. Kasano no di na mauray a dumakkel ti tiyan ko. Day tanti parikot. Masapol nga agpanunot tamanan iti sabali a pamuspusan. Tapno, makalawit mo day jay a Jeffrey. Itaman pa'y anabartot ka asim mangpet, Mr. Jeffrey Javier. Anya ti parikot mo? Kaano niya pa nang imbaga mo ni di, amasikog ka? Apay abasit pa lang tatyan mo. Agpalawag ka man. Kwan. Idi makumikom kay tinigosyom. Naragrag. Tanasakit namin tinakam ko adinak pala pakasaran. Tinumero uno akagurak kati mga ulbod kanya. Saan ka nga inulbudan? Agpaiso ti bagbaga, Jeffrey. Insan, dakkelan ti tiyan mo. Saan ka kadi amarigatan iti trabaho? Imbaga ni boss nga aglibak pa'y kano. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas nagduadua ni Jeffrey idi imbaga ni Salod nga agdadagsan daytoy. Tinegosyo ti pangpangruna na ngam ti imbaga ni Salod apa nagkalaysada. Iti may sangal daw, nadlaw ni Jeffrey, nga awanan ti balitok a kwentas na. Tila nang sapsapulan na, ngam di na nasarakan. Iti sabali a bangir, dakkelan ti tiyan ni Sofia. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas a napauluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insan, dakkelan ti tiyan mo. Saan ka kadi amarigatan iti trabaho? Imbaga ni boss nga aglibak pa'y kano. Rumbeng laeng agliv ka. Tadandani ka kat nga rod aganak. Agbalinak nga ina. Ajak man laam mo no asino ti amana. Ay na, insan. Lipat tamon ti ama ti anak mo. Tikit di anak mo ti ikam iti importansya. Anya pa'y ngay no di kasta insan. Mabanag iti sabali a pagilian. Una ti kapsat mo akadwaag amang imanihar iti ibangon na asanga ti kumpanya ijay. Kaano kayo kani amapan papa? Dahito yan alawas. Sikat ti makamo ditoy. Na kami iti kamsat mo ti makaamumot iti negosyo ijay. Ikarikasan ko abaybay ang tintalikyo kanya ka negosyo papa. Nasayaat. Awan mo't lang ti sabali amang tawid dito no sana sika. Timat kabsat mo timang tawid iti negosyo ijay. Ikarik aparang ayat ti negosyo papa. Rumbang lang. No malugi, si kamot lang ti agrigat. Anya ti resulta ti ultrasound mo, insan? Lalaki ka no insan. Panaganak to iti Josh. Josh Javier to nga rod tinagan ti anak mo. Saan ko pa nga ipasurot ti Javier? Apelyedok to lata ti pasurot ko kankwana. Sa bagay. Kwentas lang matinakitam. Di mo sigurado no isong agpaiso ti amana. Apay nga adda tinasaw ak kwentas iti katre a nagturugak. Kan
nakikaidaan ti lalaki kanyak. Win nga rod Uray ko ma, no di nakapinanawan, adi ka pa'y nakariing. Masangko na pagtulagan tayong ti kalaysata, Jeff. No mabalin la ko mga kalaysa ka siksika, arami damon. Mabalin ka di mo ti kasta? Saan ka di nga bagak adi pa'y nalpas ti ipatpatak dermi apasdak, apaka ibangunan ti negosyo? Ikarim nga rod, nga inton malpas day tapasdat. Dependen to iti pasamak. Haguray ka lang, tamadanon to na ita. Apay aya ka na yun mo nga itantan. Gapo ka di ta naalam mo ti kayat mo kanyak. Napanak ka di iji balayo anapan nangalay ti bagbagam? Sikati may di ti balay anang tad. Pumanawak man langit. Agsarita tanto inton limpyo day ta utot mo. Pimanawan ti saan alimpyo ti utak na. Saan ko man ngagsubsublipay di ti mansyon? Apay ka di nga agluluan ni Ma'am Salud arimwar, sir. Bayam lang manang. Di na ngamin amo ti sasawan na. Saan na makaaw-awat? Baliktad nga min ti mapaspasamak, sir. Saan kayo amap-mapan ijay balayda? Ngam isumat yung umay dito'n. Dayta siguro tinagsakitan tinakam na itay. Tadayta ti imbagak sakbaya pimanaw. Amang ano na insulto iti imbagayo, sir. Ladingitek no na insulto. Ngam isumat ti pudno. Kanayon nan samot nga irengreng ti panagkasarayaw, sir. Pudno. Ngam saan ko pa'y masango? Adu pa'y nagiti kayat kong aramidan. Arak day ta. Saan adanom, amiga? Adoon ay titagay mo. Masakit tinakam ko itimbaga ni Jeffrey, amiga. Anya ka di timbaga niya ken ka? Imbaga nakit din. Asan ka no anapan iji balay ang nangalay ti dayaw ko. Siya ka no tinapanangtad kan kwa. Anya? Kat, ag-give up ka ka din kan kuana? Sana mabalin. No kasapulan a balsak. Balsak day a Jeffrey no dinak palay kalaysa. Kasano kumati pa ng balas mo, amiga? Orayan niya pamuspusan. Aramidak. Mabalas ko lang day jay alalaki. Boss, apa makapungtot itay ni Madam Salod? Padungparan na kano tilugan, no jakpay kano ilisi iti driveway. Bayam lang. Di na mo ti sasawan ka nararamidan na. Ay, malagip ko man gayam, boss. Saan ka di ako nayo ide, ama si Kog? Ulbod da dya babae. Sungarot na surunakin ko na. Uri man saan ngagpakpakita. Ah, angam, amangan numasuron ni Sir Kadakayaw, boss. Uri taawanan dito eh. Napanan ija abroad. Kasano ngayon wag sublay? Mabayag pa'y ngagsubli. Taada sa nga tinegosyo nga matunanda iti kapsat ko ijay. Ah, ay, un gayam, boss. Apay nga taadya kun makitkita ti babae ijay disco house. Amangan no turista lang na dya babae. Kaya't kamat ang makita kan makasarita. Nga jakmat kan makita. Nagsakit ti tiyan ko, insan. Mabalin ka di akado anak, ama pa ni di ospital. Insan, ayan ka ditin sa ganam nga arwaton yung agina. Iti bagi ti sirup ti katrinsan. O sige, tamapantan. Inak mangala iti pagluganan tanga agturong iti ospital. Wen insan, nasakit na talagang ti tiyan ko. Ikarigatam, rumortan, taaguray ka basit di ta kalsada. Tainak mangibaga iti pagluganan ta. Agyaman ako na insan. Imbag tanda ka agad kadwak dito'y balay. Anya nga tati kayat asawan ti tagtagainap ko. Adda nang tad kanyak iti nagpintas ako neho. Kat naragsakanak anang awat. Kuneho?
An-anon yung iti kuneho, boss. Jack man mo, no apay akas dyan tinatagtagainap ko. No kumapudno ang nagsikog ni Madam Salod. Ang mga no aganak kadagito'y abulan. Kuneho tinatagtagainap ko, saan kat nga ubing? Nangag ko ngamin. Ano kano makatagtagainap kano iti dingwain? Ubing kano, ti ka ipapanan na. Kasano ko mga daubing? Kuna idi ni salud a masikog, ngam di mat di makkel ti tiyan na. Ulbod a babae. Naglungpo a lalaki ti anak mo, insan. Naggwapo si ka. Addan ijay nursery. Iyagda ka no inton madamdama dito katrem. Imbaglakit din ta nakapagpasngaya kon. Ngawan dakas anapasamak kada kami nga agina. Kinaasyan na ka ti apo. Tanasingpot ka tao. Di na baybay anti asino man ngagkamang kankwana. Sapay la kuma. Tauray agmay-may sak amang isakad kan kuana. Nasaya tulat ti masakbayan mi nga agina. Mangnamnama ka iti dayta, insan. Imbaglakit di Tadaurnong mo ang nakasagana nga usaran nyo. No agkasapulan kayo. Ngam no jak pa'y makatrabaho. Mabiit ama ibos ti kwarta. Saan ka din anap-napan iti mansion da, Jeff? Saan? Ururayak nga awagan na. Ngam awan na uray ko. Rumbang asaan ka pa'y sumuko? Sayang ti kinabak nang no sumuko ka. Day ti makagapo, no apay asaan ko asinaan ti loko. Husto ta ko na, amiga. Uray di na kaayayatan, tabak nang mat. An-anwam ti ayat? No awan mat kinabak nang na? Ngam nagasawa kaminton, makabalas akon kankwana. Ipariknak ti iparparik na itakanya. Rumbang laang. Saan alalaki laang timang pasakit? Kabaulan tayo mat a babae. Naimbaglakit din tanasingpot ti anak mo. Saan amangit? Sapay ko ma, tamanayon ti kinasingpat na insan. Timawid kan ka nga inana. Nasingpot ka mat. Sapay ko ma, tasaan nga rod nga umala iti kinadaksang gasat ko. Unay matan ta umala iti kinadaksang gasat. Nalabos mo't day ta nga imbagam, insan. Agpay sumat insan. Nasapa ak ana ulila. Idikwan, nagsikugak nga awanan asawa. Kasano nga tamat ti anak ko? Lalaki ti anak mo, insan. Saan nga agsikog? Da kayo ti kanayon nga agkuyog kini sir. Saan kayo kadi amap-mapan ijay balay da Ma'am Salod? Saan mat? Apay ka day manang. Dumlawak ngamin. Medyo nabayag asaan nga imay dito. Madlaw-law na asan akayat ni sir. Saan ka day? Day tangarod ka. Nagturod mo't nga umay ngamin day kaya babae dito. Kasano? Katpat-patib ka rin ngamin ni Papa ni sir. Ngam itatanapan ni Sir ijay abroad. Maipapilit nga ta ni Sir Jeff ti kayat na. Saan tapay mo't nga mo? Amangan no ag subli ti amana. Boss, mabayag ka din ni Sir ijay abroad? Siguro. Adda ngamin negosyo na iti abroad. Amumot ni Papa. Negosyo tinapatid kan kwa na. Kay iso matinatawid mo. Napatpatag ti negosyo. Anya ti ko nam? Ay... Jak naawatan timbagam Ay, kwa awan, boss. Tikunak. Imbag ka da kayo. Taada negosyo yo. Da kami. Awan negosyo may. Ikagumaam ti maadaan iti negosyo. Narigat, boss. Awan puunan. Awan pa'y padas. Amangan pa'y gidde. Nuad adda malugay. Tapno saan masayang ti panagyan ko dito'y balay nga agaw awir iti anak ko. Ada planok nga ramidan insan. Anya ka di tinapanunot mo nga aramidan, insan?
Agla ko aksa dito'y balay. Uray basit laan. Ibagaban bantayak dito'y. Kabayatan ti panakawawer ko iti anak ko. Mayat day ta na panunot mo. Naimbag taado tayo mat dito nga agkakaaruba. Imbagla nga pagpalpalabasak iti oras ko insan. Sana bale, tanasingpat mati anak ko. Wan, naimbag tadamot pagpuunam. Tiimba ti idi ti ama ni Josh iti lamiseta ako nam. Imbag tananakam ti anak mo. Uray saan mo nga itulod ije pagadalan akas iti daddo madita amasapul pa ila nga itulod da. Wan nga rod insan. Day tamat ti yamanak, tanaturad nga ubing ti anak ko. Husto tay kunak asaan ka amarigatan iti anak mo tanasingpet. Sino? Kan ayan nga tati amana. Agkita da nga ta nga agama. Maam-amuda nga tati tunggal maysa. Ay, pasamak to ti mangwarwar kadagiti na italimang apalimad insan. Addan to siguro panawon nga agkikita kayon to. Kasano ko ma? Katjak pa'y mat nakita ti langana. Ang adda nakaukit anagan na iti kwintas saan ka di? Dakkel pa'y kan nadnadlaw. Tadakkel ti pendant anaka ikitikitan tinagan na. Adda si mangput alugan, sir. Itaman pa'y. Lugan ni salud day chay. Anyaman nga tanti mayan na dito eh. Saan kayo ka di amailiw kan kuana, sir? Kasoron ko, ta inulbudan nak. Imbaga na idi amasikog, ore saan mat. Anya? Imbaga na amasikog nga uray saan, sir? Imbaga na, takayat na siguro nga ikalaysak. Imbaga ata di na imbaga idi ka ni papa. Ay, sus. Pinilit na kakumaan ang ikalay sa adina oras, sir. Di pala isuda tinagkalaysa. Ah? Ikalay sa ni sir amay sa alakay, tikaskin ni Madam Salod. Adumot ti kasta. Lakay tinobyo, ket ubing mat tinobya. Nagragsak ka makisarsarita ka ni Jeffrey, si ka Maria. Anya ka diti pagsarsaritaan nyo? Ibagaman kanya? Adda kayon, ma'am? Nakita naklangarudan, damagang paylaan. Ulitem, no anya jay kinatawaam itay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na dinggan, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpasngay ni Sofia, kat pinanaganan na iti Josh. Iti panaglabas ti aldaw, dimmakal anatured, kan nasingpat ni Josh. Iti may sang aldaw nga agsarsarita da Jeffrey kan Maria, simmangpat ni Salod. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wit alawas ang napauluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagragsak ka mata makisarsarita ka ni Jeffrey, si ka Maria. Anya ka diti pagsarsaritaan nyo? Ibagaman kanya? Adda kayon, ma'am? Nakita naklangarudan, damagang paylaang. Kunak, ulitem, no anya di kinatawaam itay. Ay ko, ma'am. Diyay ngamin istorya ni sir. Adda ka no nagkalay sa senior citizen. Kan ubing pa'y abalasang. Anya ko ma.
Anya ti nakakatkatawa iti dayjay. Awam makide, ma'am. Sige, panawan kayo pa'y. Adda ka ti ibaga mo na masapol mo, tay may ka di ti mansyon. Apay kasta ti saludsod mo. Nalipatam ka din a fiancé na. Jak nalipatan. Iso nga rod adamdamagag no niya ti bagawan na masapol mo. Amo mo tikid dawagsan ka di? Kalaysa. Apay ngamin adi ka makauray. Urayam pa'y kung maanaan-nayas ti taray ti negosyo, akay bang bangon ko. Nga manon atawan ti relasyon ta, Jeffrey. Adda ak pa'y matla ditoy. Sa anak matapi manaw. Anya ka di pa na ti sapulam. Oh, apay ka nagsang sangit ka asimmangpat, manipod pagadalan, anak. Kasano? Kat ko na ti kadalak. Bimta ka kano iti kawayan. Tawan kano daddy. Apay kumabimtak ka iti kawayan, anak. Saan apod no ti sasawanda? Apay ngay nga rod. Ngawan pa'y nakita ka daddy. Intay dya unag, taday pakitakan ka, anak. Umay ka ni dya unag. Intay dya kwarto, taday pakitakan ka. Irwar mo ti kwintas? Daytoy lang ti pakalaglagi pan ti anak ko iti ama na insan. Ha? Wow! Nagpintas a kwintas, mami. Daytoy ti kwentas ti dadim. Isuasan mo apatpat yan ti bagbagada, abimtak kay ti kawayan, anak. Pagkwintas ko nga rod dayta, mami. Ibagak ka dagiti padak ngobing. Ako kwa ni dadik daytoy a kwintas. Pagkwentas mo, ngam saan arumbang nga ipakitam ka dagiti padam nga ubing daytoy a kwentas, anak. Ha? Apay ngay asan ko nga ipakita, mami? Saan asinsinan daytoy a kwentas, anak? Kayat ko asaan ka analiday. Tada day ta naggapo iti amam a kwentas. Kamaliti naramid mo. Apay nga ipakwintas mo iti ubing, tinangin na akwintas. Tapno saan amasaktan tirik nana, nusutilan dagiti kaadalan na. Ang mga nuday dya akwintas ti mangisagmakkan kwa na. Imbagak matkit di, adi na ipakpakita ka dagiti pada na nga ubing. Ubing dya anak mo. No nataengan ti makakita iti kwintas, ang mga numasulisog. Kasanon, no pagaramidan da ti ubing iti madi, tapno maala dalaang ti kwintas. Saan ko na panunot dayta? Kayat ko laang matamaikat ti sakit tinakam na, iti panang sutsutil dagiti pada na nga ubing. Naimbag ta simmangpat kan anapan nagayayam, anak. Apanak lang iti sirok ti kayo, mami. Mingmingmingak ti kwintas. Kinindaw ko kan ni Jesus. Nga ipakita na kanyak ti akin kwintas iti daytoy. Ngam ibagakkan ka, asaan nga amin akid dawam kat mapatgan. Ada ti umno panawan kan gundaway, tapno itad na ti anyaman akid dawam kan kuana. Agurayak no kaano dayta, mami. No di na mapatgan dayta akid daw mo, ada sa bali awagas, wano bindisyon nga itad na kan ka. Kasta ka di, mami. Urayak latta apatgan na tikid daw ko. Sana sinsinan dayta kwintas, anak. No makita ti managdakdakas, amang ano sipdutan da. Wano pagaramidan da ka iti dakas, tapno maala da. Ay, saan ko nga ipagpakita, mami? Naalam ka di ti kwintas ka ni Josh? Ay, pakaisagmakan na lakit di dayjay. Imbagaklaan ti patag ti kwentas. Isulaang ti pangipapapasan na iti iliw na iti amana. Ay, wam. Taalaang mo't lang ti kwintas.
Delikado ti ubing no adda makakita. Kumaa, no sinsinan ak kwentas. Sige, inton sumangpat. Ibagak nga alaag pa'y ti kwentas. Ta isublik to kan kwa na inton dumakkel. Rumbeng laeng. Di mulaan mo, no adda di tatidakas ti panunot na, katrabsuten na latan ti kwentas. Apay ngamin ano makitak nga agsangsangit ti anak ko kat maditiriknak. Nang runa no may papan iti amana. Talaga akas na, tamay sa kakat nga rod nga ina. Ngam, panunutam ko maan na imbag, ti siguridad na. Kasangay ko daytoy umay alawas. Mabalin ka di ang mapantamot agpasyar? Mabalin ka di amang awis ka pala iti sabali akadwam nagpasyar. Ikan kay ti kwarta. Ada 2 a plane ticket ko. Aramaten yung aktor. Adamat passport mo? Tur, sa di no pagilian? E di Singapore. 2 na di a plane ticket. Mabalin? O sige, umanugotak. Tigayam ko ani Ana ti kadwa nga agtur. Sige. Itad ko ken ka ti 2 a plane ticket. Apay adi kay mawag nga umay ka. Imbag tadyak pa'y nakapanaw. Agrub-grub watak ko maarumwar ita. Napatpatag to ibagakken ka, ngamday tapapanam. Ibagaman nga rod no anya dayta. Napatagmat lang ata, akas iti imbagam. Agtur tayo di Singapore. Ada 2 a plane ticket nga inted ni Jeffrey. Agraman kwarta nga aramatan ta. Oy, galante talaga ni Jeffrey. Agasam takaraman akpay. Saan ka di pa nga expired ti passport mo? Saan pay? Mabalin pay. Nasayaat nga rod. Mapantanton inton umay alawas. Okay, amiga. Naragsakmet ni Ma'am Salud arimor itay bigat, sir. Itaman pa'y. Inted ko ken ko na ti plane ticket nga usarik ko mamanang. Marengrengak ngamin iti kanayon na nga ibaga. Oh, di awanan ti aramaten niya, sir. Mabalin ko ti mangalay ti sabali. Naimbag no mapani jay. Masigurado nga agbayag jay. Medyo mabayag mat nga rod no kasta, sir. Nasaysayaat pa, no, ipa-extend na ti panagyan na ijay. Tap na awan mangrengreng kanyak. Ay, madamag ko man, sir. Awan ka di ti plano yo amang ikalay sa kenkwana. Jengarod ko nakon. No mabalin la ko maanipapan ti mangikalay sa akin ko na. Nagkarumot ti traffic dito eh. Anya ka di ti mapaspasamag. Maladaw ako ni ti opisina. Wa nga main boss. At masimsimin to dita masungat. Sapay, ayan ti intersection ti asid na. Diyos kay. Inton maminsan, saan adito ti pangipagnami ti lugan? Natapok ngamin di taigid ti syudad, boss. Pero mi atapok ti lugan mo pa. Ngam kastoy mo't ditoy. May sa orasan nga agur-uray ta ditoy. Kaya't yung araw, ngay jay tuigid ti syudad ti pagnantayaw, boss. Iti asidag ti pagadalan ti elementarya. Uray sa dino ditan. Basta makadanon ta adagos iti opisina. Hello? Asino da ka day? Nalusam na ita kwarto, tadandani akong sumangpet. Ha? Sumangpet kayon, sir? Wen, yamsan mo ngay bagbaga dita sumangpetak. Sorpresa ti sasangpet ko. Saan ko ngay bagbagakin ni Sir Jeff, sir? Di ka kadi makaw-awat. No awan ni Jeff, saka agdalos dita kwarto, tapno sorpresa ko nakmanan. Matungpal, sir. Sige, rugya nga ro dun tagdalaw sa awanda. Sige nga ronan. Yunay-unay ko asaan mo ngay bagbaga sumangpetak. Okay, sir. Matungpal. Bye! Idulin ta pa day ta kwentas, ta mga numapukaw mo, anak. Saan ko apukpukawan, mami? Saan ko nga ipagpakita iti asino man? Alaam tumatla ang inton dumakkel ka.
Saan pa'y arumbang agkwentas ka iti kasta kapatag akwentas? Mabalin ka di? Ngayon ton bigat mo langan nga alaan, mami. Please. Apay ngamin. Itad kwenton malam, mami. Promise. Sige, ikarim asan mo nga ipaiga mo no ipakita iti sabali. Sapay mapan ka itay di pagadalan. Wen, mami. Promise. Ingkang aruda ni di pagadalan. Anadam ti kwentas, ha? Saan mo nga ipaigan kan ipakita iti asino man? Kayat ko shopping dito sa Singapore. Ada nakita ka na pintas abag. Kayat ko dayjay. Uray siyak mat. Adamot kayat ko agatangan. Pakalaglagi pak iti kasangay mo. Nga, intornak dito Singapore. Kanayon ko makastoy. I-treat nak ni Jeffrey nga agtur. Nagasad ka, amiga. Saan akastoy kagalante ti asawag? Ay, kuripot dayjay. Nga masikuranak, tadinak matla ikalaysan. Uray di na kaikalaysan. No itid naman ti masapsapol mo. Ayos lang ta. Nataltal gadak matlaan no agkalaysa kami, amiga. Hello, Papa. Nakaawag kayo man. Kumusta kayong dita? Kastoy lata. Kanayo na makumikom iti negosyo. Ada ka di importanteng ibagayo, Papa? Agsimpa kayo kuman kani salon. Ada ka din nagtulagan nyo apa nagkalaysayo? Napan nagturi di Singapore, Papa. Jack magustuhan ti naramid na panangulbud kanyak. Apay, kasano kumangay nulbudan na kaakunam? Imbagan ang masikog nga ore saan mat. Ipapilit na ngagkalaysa kami nga ore saan pa idi analpas ti ipapaaramid ko apasdag ti negosyo. Aniya? Imbaga na ang masikog nga oray saan? Dahi tatipod no, Papa. Masurunak lakat nga rod kan kwa na. Saan ka kadi ama pa ni di trabahom ita, insan? Jack manam mo. Kasla nadagsan ti baro kong ko ita. Nagpakadakit ti boss ko, ajak pa'y lamapan ita. Amangan mo't no, da sakit mo, insan. Apay adi ka mapan iti doktor. Banog ko la siguro daytoy. Takanayon nga ti overtime mi. Padasak man matag-leave. Agi na nakangarod, insan. Kasapulang mati na na. Narigat no trabaho akanayon. Wensa, insan. Kat, kumusta mo't nga iti panaglaklakom? Adumot la ka diti gumatang iti basit asari-sari store mo? Adamat basit. Saan mat ngamin adak ka la sari-sari store? Boss, kapilitan nga iturong ko tilugan iti kalsada iti igit ti syudad. Traffic manaim. Anyapay nga eh. Iso na lang tanatapok. Nabayag sa tapan nakasiminto ti kalsada. Hamangan no isarunudan to na ito asimintuan, boss. Barang ano sana makurakot ti pundo na. Naitakat ti parikot dito'y pagilian tayo, boss. Ano ti buhaya ako nada? Ah, ti Obing, Ah. kalat ang nagbalasyo. Sos! Dandanain, boss! Oy, Nagkwapo nga Obing. Ah. Abaya, kasla. Ah, dumsagak, takasaok. anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas ang napauwan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan.
Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo ita alawas na pauluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ti Ubing, kalata nagbalasiw. Dandanin, boss. Naggwapo nga Ubing. Ha? Apay, kasla. Dumsagak ta kasaok. Boy, nagistayan kan. Ha? Anya ka di tinagan mo? Kwa, sir? Ha? Nagwapo ang lalaki? Kwa, siyak ni Josh. Sige, tamapanak di ta pagadalan me. Agore ka. Ha? Anya day ta pinatputam iti batog ti barukong mo. Ha? Matyak ag kamali. Jay kwintas ko day ta. Anya? Saan na mabalin akitaan? Wano'y gaman yo ti kwintas ko. Kwintas ni dadig daytoy. Daddy, kunam? Day ta ka di putputam apendant kat adda nakaukit a J. Javier? Ha? Kasano nga muyo? Kat diyo pa'y nakita ti pendant na. Ha? Magician kayo kade, sir? Sino ti mamim? Mabalin ka di? Kuyugan na kitayan na? Nadalo sa akong ti kwarto ni Sir. Kaano nga taas sumangpa? Api nga taa di na kayat nga ibagak kin ni Sir Jeffrey. Adda nga ta sa bali a plano na. Anya nga ta. Ni nga tamot Ma'am Salud. Kaano nga tamot ngay asumangpag. Malagip ko la ka nga ro timbaga ni Sir Jeffrey. Nga isuda ka nun tagkalay sa. Adda ka di dakas nga ramidan nyo kan ni mamik. Awan, Barok. Kayat ko lang amam-am mo ni mamim. Anya ka di tinagan na? Sofia Robles tinagan ni mamik, sir. Sige, tayo na kung ija pagadalan me. Mabit lang. Inak ka sa ti maestram. Takid dawag akadwa anak iti ayan ti inam. Promise. Awan mading aramidak ni mamim. Anya ka di ti trabaho na? Aglaklako, sir. Husto nga rod. Itulod na kijayan na. Tagatangag amin alako na. Anya? Gatangan nyo amin alako ni mamik? Promise. Gatangag amin alako na. Ngamjak mo't amo ti ayan na. Isu nga isuhurom ko mati ayan na. Mayat sama, no itantanta pa iti kaadata dito Singapore. Mayat dita na panunot mo. Kayat ko pa'y ditoy. Makapawan ganas nga no agawid ta. Tadinak pa'y mo't ikalaysa ni Jeffrey. Isungagyan ta pa'y ditoy. Tapno, ipapas mo ti sakit tinakam mo. Saan ka ti? Hanya pa'y ngay, no di kasta, amiga. O sige nga ron, ipagnata ta extension ti panagyan ta ditoy. Obserbarak man, no kailiw nak, no agbayagak, dito'y adayo a lugar. Urnusan kan punasak man dagiti lakok. Natapok da. Kanayon nga min ngaglamlabas dagiti lugan. Iso anatapok ti aglawlaw. Mami, adda gumatang itilako tayo. Ti anak ko. Saan nga ta pa nag-eskwela? Apay nagsubli. Mami, nangagyo ka di timbagak. Adda manggatang itilako tayo. Ha? Asino ti kadwam? Agpayso ka di gumatang dayta? Pudno timbaga ti anak mo. Gatangag amin alakom. Tinapintas a babae. Gumatang ka kading agpayso? Bilangam no mano amin ti balor na. Tabayada kita matlaang. Kayat ko ama-amuan no nangala amin ti kwintas ti anak mo. Apay ko mati kwentas ti anak ko. Anya ko mati bibiyang mo iti kwentas na.
Siyak ni J. Javier. Anak, inga pa ije kusina. Ada na patagapagsaritaan mi iti daytoy at tao. Asino ti kadwang alalaki? Josh, apay nga inyag mo dito eh. Imo na, kuna na kwintas na ti kwintas ko, tita. Anya? Iso ti akin kwintas, iti kwintas mo? Mamati kayo kaditi imbaga na, tita. Ha? Ay, ni mamim at makasungbat iti dayta. Ay, kuna nakit din ako kuha na kano ti kwintas. Kukwak mo't dayjay, taintad ni mamit. Ay na, malawlawagan nga tati amin ita. Ay na, Diyos ko, tulungan na kami kuma. Tapno malawlawagan ti amin. No kasta, sika ti rapist anang gundaway kanyak. Nang gundaway, kunam? Bay anak ko mga agpalawag, sakbay akapungtot nak. Sige, ikan ka iti gundaway mo nga agpalawag, no apay aginundawayan nak. Nagrigatak iti mano atawan anang isakad iti anak ko. Agmay saak ngawan ng tulong kanyak. Pakawanan nak. Ngam tiamok kat saan ka aginundawayan. Nabarte kak idin tulod nak ti driver ko iti kwarto ti hotel. Tiamok kat babayadan ka. Tada ka iti unag ti kwarto. Da kayo ka diti nangilaok iti anya abanag iti ininom ko. Iso ajak makakutikan makapagkitakit. Jak makalaban. Awan amok iti bagpagam. Damagam iti driver ko. Ta iso tinangipan kanya iti kwarto ti hotel. Namarte ka kidi. Iso ajak amo na niya tinapasamak. Ta payakas laawan babael mo kan nakapsot ka. Nangibatya kiti kwarta. Taim pagarup ko ababayadan ka. Agpaiso ka di agatangan yu amin tila ko ni mami, sir. Agpaiso ti imbagak anak. Bayadak amin alako ni mamim. Ngam saan kong alaan tila ko na. Ha? Bayadan niyo? Ngam saan yung nga alaan? Kasanungay mat dayta? Mabalin ka di nga arakupen ka, anak. Ha? Nabayag asinapsapol ko ti kwentas ko. Ngam adamot gayam kada kayo ka ni mamim. Siyak ti dadim. Ha? Sikati dadik? Agpaiso ka di? Agpaiso anak ko. Lumabalin, alaan kayo adwa ija mansyon. Mansyon? Saan ka niyadak kalabalay ti mansyon? Wen anak. Sublian ka ito. Inakpaigpakana ka dagiti kasosyo iti negosyo. Nabartek ka no ti agnagan iti J. Javier. Idi impanda iti kwarto nga ayan mo. No kasta, awan basol na. Jak man amuan. Ngam, apay ana sabsaban adagos tigurak kan ko na idi nagpalawag. Kaya ta sa wanday ta, nga adda panagayat mo adagos kan kuana, iti panagkita yung manen. Love at first sight. Nataermat gayam. Kuna na nga ipasyar na kami kano ija mansyon na. Iso asaan kan nga agpakipot pay, insan. Ama ti anak mo dayjay. Saan nga ta nakababain? Agsubli kano intonal daw. Aw-awisan na kamat. Saan mo't asika timang kamkamat kan kuana? Sa bagay, para iti anak ko, mapanak mamat agpasya. Intayo na di mansyon, Sofia. Pangasim. Kaya't ti anak ta makita ti mansyon. Mami,
Kaya't ko ang makita ti itsura ti mansyon. Intayon, kaasyam ko mati anak ta. Karbangan ti anak ta ti mapani di mansyon. Intayon na, mami. Kaya't ko matngagpa-share ije mansyon da. Sige. Pagustuak ti kayat ti anak ta amapan ija mansyon yun. No magustuhan nyo ijay, agyan kayo ni Jay. Wow! Nagpintasan ti mansyon. Ay, dakdakkel pa'y ngam ti pagadalan me. Nagpintas pa'y. No kayat yo, agnaed kayo ni ti mansyon, anak. Mami, kayat mo kadingagyan ta dito yung mansyon? Kasano ti balay ta? Tawid ko pa'y dayjay kadagiti dadakkel ko. Mabalin nyo nga ti mapan pumasyar iji balayo ako nam? Makitan to. Ala, saan ka pa'y apilitan nita? Iruam mo pa'y tibagim dito eh. Asino ka di ti ubeng, sir? Apay akaing-ingas launay tiladawan mo idi ubing ka. Putot ko manang. Ah. Namatyak adago sa putot ko, gapu itiladawan. Kaing-ingas na ngagpayso tiladawan ko, idi ubingak. Naggwapo nga ubeng. Langa na tinasimpag. Kunti na. Nagpintas, sir. Adda ka di relasyon nyo? Saan mo nadamagan manang? Napinpintas ngam ni salod, saan ka di? Well, sir. Ang madamag ko man. Kasanungay no umay ni papayaw. Day tatidak kalaparikot ko manang. Amumatan ni papa. Ungarod, sir. Naturay launay. Aglangan nakpay ita ama panigi trabahok. Ipasyar kayo ti aglawlaw, kanita amin napasat ti mansyon. Sigod ka di ngaglanglangan ka iti trabaho? Saan? Italaeng, tadda kayo nga ginadi ti mansyon. Apay nga ro, dakasla dadak kalaparikot mo. Adan kan ka ti amin. Kinabak nang kandi adal ka pa eh. Ada ka di pa'y kurang? Ni papa. Intulag nak ang mga saway ti saan ko akayat. Yaka mo no kasanok asalungasingan ti kayat na. Ada ikasal mo? Ada ka di dito'y mansyon? Imbaon ko anapan nagturo di Singapore. Tadyak kayat nga adda ka nayon di ti mansyon. Agdaldalos kayo dito'y pasilyo, nana. Agmapakmanmat. Mga lakmat itimap ko. Ah? Ay na. Saanin baro? Nalakalaang mo dayto. Kabaila. Uray siyak, kabalakmat agmaplaan mat. Sigod ka di nga agdaldalos ka, baro? Nana, tultulungak ni mamik nga agdalos. Agdalos kami pa'y IJ school. Ha? Ay, aleman nga rod, baro. Ang ni alwada ma, tama nga numaigalis ka iti pasilyaw. Di na nadlaw ti sisarak ko iti mansyon. Ang mga nada pakakumikuman da. Agpatuloy aklatan. At nagwapo nga umbing agdaldalos. Kaingingas ni Jeffrey di Pasik. Ay, di naknadlaw. Oh, nakaayayat nga ubing. Asit gakman. Asino ka ang nagwapo nga ubing? Ha? Apaya kaing ingas mo ni Jeffrey nga anak ko. Ha? Ay, sir, anak yun ni Daddy? Ah, Ay, isugaya managwapo kami kan ni Daddy. Tagwapo kayo matalolok. anya? Dadim ni Jeffrey? Ni ka di salod ti inam?
Apay di tayong bagbaga kanyak. Kuha, sir. Sofia tinaganti inak. Intayo di ayanda. Lolo, agkibin tayo. Lolo agwapo. Nakayayat ka nga ubing. Mala, intaman nga ron itayan nagitidadakal mo. Papa, adda kayon? Kibkibinan niyo ti anak ko? Ay na, at nagayang putot mo. Nga mapay adi mo yung bagbaga. Saan nyo kadya kagurat ti anak ko, Papa? Apay ko makagurak kat apukok man. Kuna na nga agpada kami kano agwapo. Papa, isumot ni Sofia. Ti ina ni Diyos. Sofia, ni Papa. Good morning, sir. Good morning, man. Amom tinagpili Jeffrey. Isugaya madi mo kayat ni Salod, tada sa bali nga ilemlemang mo, loko. Isutya ay ayatag, Papa. Okay, kaano nga ron ti Kalaysa? Ipagnayon sakbay nga agsubli ak iji abroad. Agyaman ak unay kada kayo, Papa. Wan, iti kabita na panawan, agkalaysa kami. Hello, Tito. Nakawag kayo, Mat. Ayan nyo ka di ita. Adaak na ti pagilyan tayo. Ladingit ay no saan kayo nga katuluyan ka ni Jeffrey. Damat gaya man putok na. Adan apo ko. Anya? Kasano nga daputot na ako nayo, Tito? Imposible nga adan putot na. Ladingit ay nabayag kayo ang nagdenden na. Ngam sa anak nga impaayaan iti apo ko. Ita, adan apo ko. Isa, sorry. Isudan ti agkalaysa ta adan anak na. Anya? Mangikalay sa ni Jeffrey iti sabali. Anya tinapasamag, amiga? Asino timawag? Ingka gumaag ti saan ang nagsikog. Tasan kami pa yan nagkalaysa. Ngam adamot gaya man pinututan na. Iso ka no ti kalaysa na ko na ti ama ni Jeffrey. Ano kasta? Saan na naman tuloy ti kalay sayo? Anya pa'y kuma. Nagmalasak mutan. Isumot lagayam nga imbaunak dito'y Singapore. Ay, awanan, amiga. Sayang. Agyam anak, tanasara ka matlaang ti anak ta. Babaan iti kwentas anat nagmo. Manipurita, saan tayon ngagsisina? Ay ayatan ka unay, Sofia. Ay ayatan ka matunay, Jeffrey. Kat agkalaysatan, biyag ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay ita alawas anapuluan. Kwentas. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanday toy nga estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 31, versikulo 30. Makaalilaw ti kinapintas. Awan serserabi ti kinapintas, nga maidaydayaw to ti babae, nga agbutang kaniyawe. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ang maitampok dito'y programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Mama, mayat mo't lakad iti suot ko? Wen, iho. Maibagay kan kadayta in suot mo.
Papanam ka di. Nalipatan yun aya. Itangal daw ti umunang al daw ti panagtrabaho. Iso nasken na nasaya ti panagkaus ko amapan iti opisina. Kasta ka di. Kat, nangan kan? Nalpasa ko na nangan mama. Iso ngagpakada ko ma. Tapno jak mala daw. Oh, ingka nga rudan. Katjay ka na yun nga ibilin ko. Di mo partakan ti agmaneho iti kotse. Wen mama, di kag danak. Risa, asino dyan lalaki akasasao ni boss? Nagdaar. Kan, italaan nakitak diti opisina. Ni Danday Jay. Kabarbaro nga empleyado dito eh. Iso nga itala ang amakitam. Nagtaar. Nang runa no nakaisam. Ang, di mo ganda ten agargaryan ni Dan. Ha? Tamas maibagay ti kinapintas ko, iti kinataar na. Anya? Hoy, tao ni Dan. Saan na banag, princess? No kunak kakukwak ni Dan, kukwak. Iso addi kan agsaupay. Saan ko pinalpas na gito yung papeles? Sa paitan dyan na pagtulagan mi a meeting iti kliyente ka. Abay kasta tilangam. Ha? Kwa? Saan ko pa ngamin analpas na gito yung papeles? Ket itangal daw di meeting ko iti may sa kliyente. No kayat mo, siya kun ti mga ramid. Tapno mapan mo kita, di kliyentem. Uray sanan. Intol malpaslatan ti meeting ko. Iyag mo, tas siya kun ti mangilupas. Di kag danag. Awan mo't na i-assign a project kanya kita? Ang nagado na gito yung papeles. Sigurado nga overtime ka. Gapo ka na gito eh. Tinaskan, malpas dagito adagos. O sige, ingka kitaanan di kliyentem. Oh, nagsuysuyab ka manen. Saan kan sama na naturog? Ken, kasla di makal dagita ay bags mo. Ay, nagado nga min dya inted ni princess a papeles. Iso nga nag-overtime makidikalman. Kunak ano tulungan nak? Ngam pimanaw matan apaman nga inted na dagiti papeles. Anya? Inaramid manen ni princess dayta? Ay, talaga day dya tao. Di na ka man laki na asyan. Way nga rod. Jakman amo iti day dya a tao. Nagalisto nga agala kadagiti papeles kanidan. Kalpasan na, ited na matlagayam kanyak. Ay. Nabayagan nga aramidan na daytaken ka. No maminsan pa'y, di mon awatan ti ited na ken ka papeles. Bayam nga iso ti mga ramid. Ay, apaon nakmanan no kastalaang. Kan, jakayat nga damay baga na kanyak. Dayta ti madikan ko hanaket. Apaan na ka, no di mo tungpalan ti ibagana. Ay, napintas ngagpaiso. Ngam nagalasmat ti ugali na. Oh, anya? Nagatag mo ka din dagiti masapsapul yu, jabalayo? Wan, amin dagiti inistak akasapulan ni Ichibalay kat anta dito yan. Kat? Intang roden agpes pa. Intamat agrelax, O sige. Makitam ka di bakat iti sikigan ti poste. Jay, nalabaga ti bestida na? Apay aya? Ni, maululaw samad. Kita antaman. Okay kayo ka di, nana? Ay no kayat yo, ipanda kayo iti ospital. Amangan kit dinuan niya ti mapasama kada kayo. Ay, intakit din. Bay amnay tabakat. Manaktak lang. Ken may saan tamot akap-kapin ano day tabakat? Princess, saan ko maakas ti pa nagsasaom? But numat. Iso asi kabakat, di ka man agin uulaw dita? Ha? Ay, ipanta ninyo ospital! Agpasugnod ka manin ako na akon, princess.
Kasapulan jay bakit titulong. Alangan mo tabaybay No kasta, napatpatagday dya abaket, ngam ti papananta? Ha, basta da papananta, kanayo nakasta. Saan kumamat akasta, princess? Kaasim at di bakit no baybay ak. Mabwisit akit dayjay abaket. Dinadaal na ti aldaw ko. Ken gapo ken kuana, na-cancel ti appointment ta itis pa. Princess, nasaysaya at latta at tulungan ta dagiti agkasapulan. Kan maysa, awan serbi ti kinapintas, no saan mat anasaya at ti ugalim. Risha? Mama, kumusta ang tirik nam? Agyaman akta nakapuot kan. Kuna ti doktor abim mabati bipim. Naimbaglangan, tada nang yagkan ka diti ospital. Kasta ka di, iho. Sad ino ti ayan tinangyag kanyak ditoy. Pimanaw ka no, apaaman anayagda ka ditoy, mama. Naimbaglangan ta tinulungan nak. Sana kasi ti kadwa na abalasang. Imbes atulungan nak. Nagdakas ti panagsasauna. Anya? Wan, iho. Nagbastos jay napintas abalasang. Iso ana dismayaak iti dayjay a tao. Ala, bayan yun. Tinapatag kat ada nangyagkan ka dito eh. Ala, agina na kay pay mama. Asikaswak lang ti bilyo dito ospital. Nakapalas kayo ka din, mama? Domingo ita. Intay makimisa. Wen, iho. Talaga ajak liwayan ti makimisa. Nangruna kat aldaw ti panagdayaw ka ni Apo. Wen, mama. Aldaw ti panagdayaw. Ken panagyaman tayo. Gaputasan na tayo binaybayan ti Diyos. Husto ka, iho. Iso nga intayo nga rudan makimisa. O sige, mama. Agur-uray di katulong ta. Ije kotse. Nagmaya ta dengdenggan ti kasabati padi. Makapabang arit na. Umayak manin inton Domingo. Risha? Sika ka di ta? Uy, si kamot gayam dan. Nakimisa ka gayam? Wen, kadwak ni mama. Mama. Iso ni Risha. Katrabahwak. Saan ka di asika titimulong kanyak idi? Balasang ko? Wen, mabigbig ka. Katagyaman ak unay iti inaramid mo. Ay, uwan. Da kayo gayam di tinulongak idi. Awan anyaman na, nana. Inaramid ko lang ti amo karumbang. No kasta, sikat itimulong ko ni mama. Agyaman na ka. No saan agapukan ka. Saan kumaana itara iti hospital ni mama. Awan anyaman na. Tinapatag. Nasayat itan ti kasasaad ni mama. Iha. Awisen da ka kuma. Tamangan tayo iti restaurant. Pangaasim. Ura iti kastoy laabanag. Kat may pakikak ti panagyaman ko kan ka. Sige, nana. Mala. Mapantay lang arot ija restauranan. Ijay tayo nga ituloy ti panagsasarita tayo. Pakaldawan. Mapantay ti kafeterya. Sa dino ti ayan ni Risha? Napanakinita ni Dan. Awisan na kanwa sumurot kada tayo. O sige, ijay tayo namangan. Kan aguray ag-make upak laang. Kan agpabangloak. Anya? Intay lamangan. Kasapulan ka di pa'y ngagpapintas ka nagpabanglo ka. Of course! Gaputa kayat ko anapintasak iti imatang ni Dan. Ken, masiguradok ang maayatan iti makita na alangag. Ala. Urayin ka nga ro, DJ Juan. Dan, busy ka di? Wen, apay, ada ka sa pulam? Awisan ka kumaamangan iti kaasitgan a restaurant. The princess kan Kyle ti kakadwata. Ay, pasensya ka na. Diyak pa'y ngamin nalpas da gito eh. Kasta ka di? Wen,
Next time tulangan. Oray siyak ti sagot. O sige. Oh, apa na kami suot ka? Kenapa ya di mo ginaraw day ta in order mo? Kasano, awan mo't ni Dan. Ha? Kanamkit di day ta in order mo. Sana bale. Tadapay mat gundaway ang makadwa tayo. Ante, mabalin ka di adumawat itikan kanan nyo. Oray basit la kuma. Mabisinak ngaminan. Hoy, sika nga ubing. Umadayo ka man? Ay, nakarkarong ang nadagtal daw ko. Ay, nakangangdud ka. Princess, saan kumamat akasta? Balong? Alam dahil nakasupot ang makan. Kan, ikan ka iti sa nga gasot, ha? Igatang mo iti ka namuan. Atoy. Agyaman nak, ante. Nakasingsingpat kayo unay. Sana kasla di takadwayo. Nagpintas ng agpaiso. Ngam nagalas mo ti ugali na. Sige thank you, ante. Mapanakon. Agpasagid pa di mamirmiraot nga ubing. Ay! Bayamon, ubing day jay. Angam, pudno mo, ti kinunana. Anya? Mayat ti panagis-isem mo, iho. Ha? Agayat kan samutan. Ni mamamat. Nagmayat nga min ti panagisem mo. Ah? Di mo pa'y nadlaw nga imasidagakan ka. Ako, mama. Kinapod no na. Italaan na kariknak iti kastoy. Kasta ka di. Di kalapdan nga agayat. Ang pangasim. Ta saan mula ko mga ibasar iti kinapintas ti may sa abalasang. No di kat ti ugali na. Di kagdanag, mama. Gaputan na singpet. Kain kang runaan iti amin. At dabutang na iti Diyos. Ti babae ang nakakayawan ti puso. Risha, aday bagaken ka. Ngam di mo ibagbagay ti sabali, ha? Anya ka di dayta. Di mo kunaan, anapan ka manen nakichismis dito sa bali a department. Kaslakastan. Angam amom ka di. Ngagpasyar gayam itangal daw ti aking kukwa iti dayto akumpanya. Kat damag ko, ati ina ni Dan ti umay. Anya? Mas dawak. Kaslasaan mo't nga anak ti baknang ni Dan. Simple ti panagkaukawas na. Man nakigayam, kan naisa mataw. Siguro, dahi ta tinaisuro kan kwa na. Imbaga takas jay. Saan akasla iti daduma, nga ipasikat da ti kinabak nang da. Husto tayong bagam, na respeto ken napakumbaba ni Dan. Aglipstick man. Tapno ad-addaan na pintasak iti matang ni Dan. Excuse me, iha. Adda ka din ni Dan dito'y office yo? Anya, matan. Ay, limabas ti lipstick ko. Ay, disturbo kayong tumat ngamin. Awan ni Dan dito'y. Anya, nagbastos kan nga agsasao? Pumanaw kakit di. Dinadal mo ti biotic. Ha? Una yan day taagalat mo. Amum ka di. Ati bakit apapapanawam? Ket isutiin ha? Anya? Napintas ka agpaiso. Ngem bastos met ti ugalim. Risha, pudno ka di ti damag? Anaikat ni Princess iti trabaho na? Uwan. Ay, no di na ko mainarami ti kasjay. No di na ko mabinastos ti ina ni Dan. Saan ko maamaikat iti trabaho na? Di namat ngamin matagpalang tingiwat na. Ang mabit man lang. Pudno ka di ti damag? Ada kayon kinidan? Ha? Iko ha? Uy, sika ha? Jaklain pagarup. Naunanak gayam ni Dan. Ha? Angaw ko laeng. Kat, kaano nga ti kasaryo? Kasar atagos? Isumot lang ti turong na. Sika talaga.
Hello, ma'am. Gumatag ka kadi iti lakok. Naimas da ito kan kalutluto. Princess? Ha? Risha? Si Kadayta? Kumusta kan? Nasayat man. Si Kangay. Uy, nabayag adita nakita. Daytoy. Aglaklako ita iti palitaw. Isupay nga daigatang ko iti kasapulan mi ija balay. Risha, alaak da iti agundaway. Pakawanan dak ko ma kadagiti dakas nga impakpakitak kada kayo. Iti madi nga inararamid ko. Iti madi nga ugalig. Itala ana amiris ko. Nga awan sir-sirbi ti kinapintas. No naalas mo't gayam ti ugali. Awan dakas nga inaramid mo kanyak, princess. Ngam nasayaat no nagbalbaliw kan. Kan pudno ti kinunam, nga awan serbi ti kinapintas, no saan anasaya at ti ugali. Kat ala, gaputa nagbalbaliw kan, tulungan ka ang makasubli iti opisina. Agyaman akunay no kasta, Risha. Awan serserbi ti kinapintas, no saan mat anasaya at ti personalidad na. Papagayam, ditan tinaggibusan, ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Megan Galmote. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.